Ya man sia problema sa lekitanu a Bangsamoro na mana tau na rektanu na pesika na tai. Na tawan bun den i tai i nakapesik lun na kuan nin pun ka bun nin pun. Na maya ba i kanggula katawan den i mawag na ngintu ka penggulan pamun. Na benal su kinadtalu nu Allah: ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليه من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Umana bu ka kuan den nu Allahu Ta'ala su manga manusia, sabap kanu kadaruakan nu manusia, na dikena manusia bu i mabinasa, ka apia su malenap-lenap sa lupa, na meped silan mabinasa sabap kanu kawagan u ulipen nu Allahu Ta'ala. Okay, sige, sige. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di tanu den ged embitiala sa malendu, kagina yuki ged, petuatur na kupang. Ugaid na lu ku den kanduten i manga bitiala ku sa nauna antu a mimbitiala sa laki. Sa bitiala ni Sheikh Abdul Hamid, kena ya pakalidu sa ginawa i di tanu kapegkasabut sa agama, ugaid na ya pakalidu sa ginawa na kanu i kanggalebek kanu nasabutan. Ka amaingka ilen tanu, na da den man matun sa Bangsamoro a manga Muslim sa di nin katawan mapadsenggaya i mapia enggu mawag. Ka ya pan di mataw mapadsenggaya sa mapia enggu mawag i sekitanu a manga manusia. Apia puting a binatang na mataw mapadsenggaya sa mapia enggu mawag. Ilay ka i puting. Puting na amaingka keman ka na enggi ka sa pegken na lu ba na kanen nin su inienggi nengka. Sipati ka i puting ka amaingka mangagkad sekanin, na endaw i katekaw nin sa kinagkad nin na di nin kanen kagina katawan nin i kauman na mabetay sekanin. Na ya nggula na puting na kuan nin ka ipalaguy nin. Amaingka makapalaguy nin na ibetad nin ka mangingintu ra pedtundug lun. Magidsan pan i aden pedtundug lun enggu dala na ipalaguy nin bun. Kagina natawan nin i benal a pegken, ugaid na embiraya i kinapantian nin lun, kanu antu na pegken nin sa endaw i kinasabur lun, kagina natawan nin i mapia da kasu nin, na entu na ipapalaguy nin, kagina ibagnan nin, kagina nasabutan nin i entu na mawag na tinegkaw, na ya den mapasang a taw, pidtalu nu Kadnan, أولئك كالأنعام بل هم أضل وأولئك هم الغافلون. Ya pun tumu i puting antu kumin sekanin a Bangsamoro a tenteng i akal. Ya man sia problema sa lekitanu a Bangsamoro na mana tau na rektanu na pesika na tai. Na tawan bun den i tai i nakapesik lun na kuan nin pun ka bun nin pun. Na maya ba i kanggula katawan den i mawag na ngintu ka penggulan pamun. Na benal su kinadtalu nu Allah: ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليه من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Umana bu ka kuan den nu Allahu Ta'ala su manga manusia, sabap kanu kadaruakan nu manusia, na dikena manusia bu i mabinasa, ka apia su malenap-lenap sa lupa, na meped silan mabinasa sabap kanu kawagan u ulipen nu Allahu Ta'ala. Enduken, puting na katawan nin mapadsenggaya i pantialian nin a halal enggu pantialian nin a haram. Na amaingka ilen tanu saguna na magidsan pan i halal enggu haram a kapamantiali na penggulan den. Ugaid na dikena ya pakalidu sa ginawa a ya pamantial sa haram na su manga taw antu a da sabutin kanu agama. Ugaid na ya pakalidu sa ginawa na aden matun sa kami migkataw sa agama Islam matatig ka nangagi, ugaid na pamantial sa haram, entain tu ba a manga ustad, entain tu ba a manga ulama, nia ba manga ulama nia a pegkawing pedtegel, pangawing pedtegel, taman sa pakagaus sa apia su bakla pegkawing nin pamun, asal na pakakua bu sekanin sa kulta. Amaingka maya ba i enggulan tanu, na dikena man ya pakalidu sa ginawa i marakel a taw a pedsupak. Kagina sia antu a manga taw na da sabutin sa agama, inisanga nu Karnan salkitanu i kapasabut tanu salkanilan. Ugaid na ya pakalidu sa ginawa na amaingka mismo na su taw antu inggalebek, demakurak kanu lekanin a nasabutan. Kapanumpan ba antu i katidtu nu marakel a taw, kagina ya marakel sa taw a nia na sabap sa kadupan-dupan a akal nin, na dikena ya nin pegkuan a guide nin i Qur'an, dikena ya nin pegkuan a guide i hadith, ka ya nin pegkuan a guide na galebekan na ulama, galebekan na ustad. Na ya ustu salkitanu, sabutan tanu a Bangsamoro, di tanu kuan i ka-Islami lu sa galebek a ulama, lu sa galebek a ustad, sia tanu kuan sa Qur'an enggu hadith, kagina su Qur'an, su Islam, na mana bun banggala, na pasad den i kinapanay nu Karnan, di den kapakay a umanan, di kapakay a kulangan. Ugaid na apia ngin den i ka-imported a banggala, amaingka bugbugen su mimbanggala, na kena man ya aden tilan nin su banggala, ugaid na su mimbanggala i aden tilan. Katawan nu, kapamantial sa haram, kaped ba nia ba pakabinasa salkitanu. Ka entu ba pedtalun ku salkanu na dikena ya u pamantial sa haram i marakel nia a taw a da sabut. Ka aden bun salkami a manga ustad matatig. Pamantial sa haram, u nakakineg bu sa Arab a pepegkawing na pakauma i madupan-dupan a sabap bu sa kapegkua sa sadaka. Sambagi-sambay tatap sa mabini. Panabi aku mambu, kena aku bagi-sambay. Ay, kena man mayangun. Ya bu pedtalun na endaw bu i penggula lu. Aden antu na lu bagi-sambay sa airport, kabayangap sa Arab a gababay. Papegkaluman sa apia di pakaungsad sa kanu wali nu babay, ya importante na pegkua sekanin sa tamuk. Panun den i kagkapia salkitanu a Bangsamoro? Panun antu i kasuti nu manga Bangsamoro? Sa wata pan su wata ta na ya ta den ibaguyagun na haram, ya nengka den ipapegkanun na haram. Na ngin a pedtalu nu Nabi, "Ya Muadh, atib mat'amaka takun mustajabud da'wah, fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, la yaqdhifu al-mar'u luqmatan fi jawfihi lan yataqabbal minhu amalan 40 yawman. Wa ayyu imri'in nabata lahmuhu min suhtin, fannaru awla bih." Muadh, tig u Nabi, pia-pia nengka su pegken nengka, ka satiman bu sa sungit bu a haram a makasungit nengka sa natawan ka entu ba na haram, 40 gay na da pedtaliman nu Karnan kanu simba nengka. Su manga taw a ya nilan den ibaguyag kanu lawas nilan, ya nilan den ibaguyag kanu badan nilan, ya nilan den ipapangetu kanu sapu nilan na su haram. Da magaga nu Nabi embitiala i taman a kaledsik a taw, ugaid na ya nadtalu nu Nabi, fannaru awla bih, su naraka bu i mataw sa kanu entu ba a manga taw. Ilay nu, ka u dikena bu su limu nu Karnan salkitanu na nauget den na kauma salkitanu i tiuba. Kagina langun a embayangan den na nia den tanan salkitanu i langun a embayangan a tiuba a initiuba kanu nangauna a manga nabi. Su timpu ni Nuh alayhis salam, na ngin a initiuba nu Karnan salkanilan? Pinaged nu Allahu Ta'ala su dunya, enduken? Nia galebekan u manga taw ni Nuh alayhis salam, ash-shirku billah, kapedsakutu nilan kanu Allah, kapedsimba nilan sa salakaw sa Allah. Entu ba i edtalun a shirk, saguna madakel den i katun a shirk, ka ya marakel saguna na kena shirk ka silk i marakel den saguna. Katawan nu pedsimba bu sia na sa satiman salakaw bu kanu Kadnan. Pangenggatan i Nuh a den silan pedtegel. Katawan nu ngin i taman a di nilan kapangimbenekan i Nuh. Amaingka makadsumbak ilan si Nuh, isudsud ilan su tangila, su manga kemel ilan lu kanu tangila nilan asal di nilan makineg su indawan ni Nuh. Ya taman a di nilan kalini kani Nuh. Amaingka madsumbak ilan si Nuh, na kuan ilan su banggayan nilan ka itagub ilan ku mata nilan. Ka apia su buntal ni Nuh a di nilan kalinian magilaya. Taman sa nakandua si Nuh sa tiuban nu Allahu Ta'ala den su manga taw, kagina di den silan semimba kanu Allahu Ta'ala. Sinugu nu Kadnan si Nuh sa umbal ka Nuh sa awang, 40 lagun, bagumbal bu si Nuh, sa lu nin inumbal sa pinakamalambeg a palaw, na isegan den ba antu i da nilan kapalitiaya ki Nuh, ka maya u dikena kabuneg si Nuh, na kanu den ba namba Nuh, ka uman a kadalem anan, ka pabag kamumbal sa awang anan sa pinakamalambeg anan a palaw. Si Nuh a pedsabar, kagina tabiat a pendakwa i edsabar. Tabiat ami ba niya i makadsabar, kagina panginsultun kami. Guna mapasad i Nuh mangaden su awang, na ya menem inorder a datu, sa entu ba a dalpa a kafir a datu. Ka niya ba i kapia na datu ba niya makareket sa taw. Ka apia mawag bun i isugu nin na palitiayan a taw bun. Tu ba na tig nu Nabi, tajiduna an-nasa khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil Islam idha faqahu. Aden manga taw a mapia gaid sa timpu a jahil pan silan, gapia bun amaingka magagama den silan. Enduken, entu ba su manga datu, ka amaingka jahil na madakel i munut sa kanilan, amaingka mangimbenal na madakel bun i munut, na entu ba, na ya pidtalu nu datu kanu entu ba a timpu. Guna mapasad i Nuh su awang nin, na tig nin langun a kasakupan ku niya, na lu den muru sa kanu awang i Nuh, ka entain a masigem a sia muru sa siudad, na imatayan ku tig a entu ba a datu. Nia ba i kapia na datu. Ka apia mawag a bun na palitiayan a taw bun. Mayaw man saguna niya datu, tabia makasapu tabia. Madakel bun i datu saguna datu, ugaid a datu ganu a galebek. Ka malidu sinanganan sa galebekan ka ya nin bu katawan na panun i kapadsa nin sa kanu taw a pegkamalan. Inan datu kapapedsa ka. Di tanu menem maka-implement i agama ka kena tanu pun Islamic government. Okay, apia namba tindeg. Di tanu pan implement i Islam san sa leka, kagina kena pun Islamic government, ugaid a mumbata mambu sa kasulatan, sa amaingka matay ka, di ka sambayangan, kagina kena pun Islamic government. Na matu ka. Ka madakel i nia pedsaksi. Na guna mana baguru i manga taw lu kanu awang i Nuh. Tantu den i binali nilan na CR. Na mapia pun intu ba, ka nakaumbal silan sa CR na masla. Ya madakel sia kita bangsa Moro, apia nin CR a ngindaw. Ka nampat kung kuwagi sa manga lo sa pulang niya. Panun ba i kaisa a kapag-Islam tanu? Panun i kandakwa tanu sa manga sakakayu? Ya nia kaila sa lekitanu, ikaisa, tengteng i akal tanu. Ikadua, magiabu i kapagubay tanu. Ikatelu, na maledsik i kanduna tanu. Ya masla, kalibunu i kadakelan sa lekitanu a bangsa Moro. Panun mamia kayu tiyan. Na gabung tanu pendakwa, saki nia begawan den. Na inang gua. Guna nilan mapenu su awang i Nuh a tay. Pamegang ko zaman ini. Batarikan, batarikan. Sige ka muna. Na inang gua. Na pambuat su Kadnan sa katel. Antu ba a katel, da den pakauli lun. Ka migkatel den tanan su taw, yawa su manga taw. Taman sa migkalu su dalpa. Ya bu da katel na entain i nangimbenal kanu Allahu Ta'ala. Katawan nu entu panggambuat i katel ba niya, ingka tiuba. Kagina asal a katel a kinambuat nin na tiuba. Pedsapal i manga ulama niya sa tenan ko pan tenan pa i kapegtiuba, kapedsina. Di ka pakayaga pedsapal. Tig u Kadnan, mapambuat aku sa AIDS ka endu pakapagangan ka. Kagina di pakayaga pedsapal ini manga taw, saki semapal. Mapambuat aku sa AIDS. Pedsugu kami menem sa semapeng sa aurat. Tengteng bu i babay na Bangsamoro ka egkarubun. Tig u Karnan, mapambuat aku sa pamalipet. Panun pan i di kalipet sa leka? Busit. Katawan ka i namba i sakit a manga mama na ngintu ka emban ka idsandag su lawas nengka. Ka entu masakit, u nia ku bu kanara kayu sa gay mauli sabap sa kinailay ku sa aurat a babay. Tuntuten ku sa Karnan, Karnan ku, sia pan i unan ka mapanaraka. Enduken, di ku gagaga sa di ku katulikan ka mapia malipas. Na unar na su napenu den na kakal den tanan sa mana su manga taw. Na aden dua kataw pigket a minapet muru, manga tiur, manga sadil a minapet muru kanu awang i Nuh. Ugaid na napenu na katel. Guna makadulas su ay nian, na nakadseneb sian lu kanu tay nian. Guna sian makadseneb kanu tay nian, na ya nian kinambuat na migkatilak su lawas. Ka nagamutan. Minuna sa RTL. Ka Bangsamoro menem a nia su balay kabangi. Nailing bu anan sa TV a ipakagkaputi nin nia a pakagkaputi. Na masa mambu i babay na Bangsamoro. U di kena migkati akel nengka. Na ipepatalastas na bamindenden den i manga babay a manga mapia. Walay nin na aircon, beliu sa walay bageran na aircon, lemu sa penggalebekan nin na aircon. Panun i kapegkatikan ka bagiling, magaga nengka mamasa i langun a taman, ugaid na walay nengka na pupus i kayaw nin, aku ka na langun na lipu ka gabegu nengka. Panun antu i kabagiling ka, sabap sa mulka na Karnan, ya nengka bagilingan i manga taw ka mulka na Karnan, mawatan pan i gay a mauli a initiuba sa leka, sia pan sa dunia, tiniuba kanu Karnan den sa makapinadiaw a sagutu. Anak ka balay mamba, makapinadiaw a sagutu. Kagina nia ba i kinababala akel a Bangsamoro. Guna makauli i dua kataw nia a pigket. Na ngin a nakauli sa katel nengka? Na tig nin su manga tay tanu. Guna man makineg a manga taw nia i su tay bun i nakauli sa lekanian. Guna man a bagabet ka pamagagawakan du i kuman i sa pedseneb. Ya nin kambuat na gkulian menem su lawas. Taman sa naibrian man kemua su langun u tay nian. Aden pan manga taw a minapet lemu. Da den nauman nian a tay nian ka naiber den kinauna marakel a taw. Na nia pinakairan nu Karnan na pinagkaya nu Allahu Ta'ala sian. Saguna su da den pakapamuna sian a tay kanu lawas nian. Na ya ku pinakairan, tig u Karnan, sa lekanian, pinapapanilang ku sa lekanian su awang, na endaw i kapendila nian kanu awang, linimpiuan den su awang, sa ya inilimpiu lun na su manga dila nian, na endaw i kapasad nian demila, pegkatilak menem su lawas nian, ya mun u da makagaus na dinemila sian lu kanu manga tay, lu kanu awang i Nuh alaihis salam. Ngin a kua santu a tudtulan, ito ro president. Tu a manga taw pedsagutu na nakanin i tay nin. Saguna na di menem pedsagutu sa mapayag, ugaid na di menem pedsambayang. Na kailay ku lun na mas maledsik pan i taw a nia nanggula kumin sa kinapanila tanu kanu tay ni Nuh. Ka su kinadila kanu tay ni Nuh a pakikinegen ta na maledsik. Ugaid na aden pakangguna nin kanu lawas nian, ka endaw i kakan nian, endaw i kapaigu nian, endaw i kapegkadila nian lun, na gaiber pegkatilak su lawas nian, nakangguna bun sa kanu lawas nian, saguna, sabap sa di kapedsimba sa Karnan, di den, enduken, dikena ka den pendila sa tay, dikena ka den pepaigu sa tay, ugaid na mas maledsik saguna i pedsilken a nia, katawan bun i di pakangguna sa lawas, kapakawa kanu akal, na ngintu ka pedsilek bun i pedsilek, u dikena saben-sabenal a kamulkan ka na Allahu Ta'ala. Pagulaman ta gid i nia. Ka nia u ba i kapita ta. Ikarua antu a tudtulan na Sheikh a nia. Telu kataw antu a manga mama. Kana ku ba bangua. Telu kataw antu a manga mama. Midtatabanga sian sa simba sa Allahu Ta'ala. Midtatabanga. Tig a sakataw, saki na malimu aku sa lukes. Tig a di saki na nagaga ku tig kamuntrol i di ku makagkuri sa babay. Maya ba kani Sheikh Bayana. Makagaga man inan. Tumabang i umanin. Katelu antu na sabap sa salig. Telu timan antu a manga taw. Nagaga nilan lumekat su watu. Sabap sa kanu kabagel u kinapamagayun nilan. Sabap sa kanu simba nilan kanu Kadnan a tinalima nu Allah. Telu kataw bu a manga taw na apia su watu lakungan na nagaga nilan temubak sa dua. Ya nin maana na ya pan di pakagaga pedtubak saguna i manga ulama, manga ustad, uman a bu ka mamagayun silan. Ugaid na ngin ka marakel a ulama, marakel a ustad, na ngin ka da gailay. Da gailay a mapia a ganggula tanu saguna. Kagina ya marakel saguna sa lekami a migkakataw na pembabangkian na, lu den su isa na pendawen nin i kaped nin, lu den su isa na belibaken nin i kaped nin. Ya pakaidsa na amaingka malibaken ka i kaped nengka pendakwa, ngintu pakaiseg su dakwa? Ikadua, ngintu pamanan su inugut u manga marakel a taw amaingka pegkaten ka su kaped nengka? Ikatelu, na ngintu amaingka di den kalinian a taw su kaped nengka pendakwa, ngintu magaga nengka enggula su lekanin a galebekan? Ikapat, ngintu gagarantisado nengka sa di ka pendusa sa Allah katimbang a ya nengka pembinasan na su manga nabi, kagina al-ulama warasatul anbiya, su manga ulama na entu ba tig u nabi i nakawaris sa lekami a manga nabi. Di ba? Telu kataw intu a manga taw. Nakaliu silan sa masenget a kagkataman. Na panun u telu kataw a manga taw i inupama nu Kadnan nakaliu den silan sa masimpit a kagkatamanan? Sabap bu entu ba sa kabagel a kaikhlas nanggu pidtalu a kapamagayun. Saguna marakel a manga ustad, marakel a ulama. Ugaid na sabap sa uman i isa na pendarawaya ka ya talima na isa sa lekanin na sekanin i mapia. Na aden bun den matun ka saguna a ustad, di den makatubak sa watu i dua nin, ya pan mauli na temalima sa zakat a nakabpun sa watu. Problema. Uman a bu ka mamagayun. Tudtulan nu sadja antu. Telu kataw a manga ulama. Telu kataw a manga taw minggalebek sa mapia. Dana tanuran nilan a galebekan nilan a manga mapia, tabia telu timan bu. Nagaga nilan lumekat i lakungan a di kagaga pedsumag. Saguna, marakel i ulama, ugaid na di kagaga pedtubak i watu. Kagina di bamagayun. Sabap sa di kabamagayun, aden antu na su kaped ami a ustad na pedtalima sa zakat a lu pakabpun sa watu. Problema? Entu ba su timpu ni Ustad Salamat, Allah yarhamuh. Guna malimud su manga ustad. Saguna tig nin na edtatagitanan tanu tig nin enggalebek su kitaban nu agama tanu agama Islam. Namba aden san ulama matua, aden san biasa guna matua bun. Sa tig nin i maana nin ustad, tig nin endaw i gagaga tanu saguna penggalebek a hukuman a agama na padtaluin sia sa camp Abu Bakar. Marakel i manga ustad, ami ustad, panun, panun, panun? Tig i Ustad Salamat, Allah yarhamuh. Taman a di tanu padtaluin su kitaban nu agama tanu agama Islam sa sia tanu ba ebpunan kanu dalepa tanu, na di tanu makaiseg, kagina matag tanu pedsangalia, pedtegel sa mapia i hukuman na sekitanu mismo i di lun penggula. Guna su maitu na nakabpun man sa aden den ini-firing squad. Aden den pinamuiparan. Aden den rinagian. Da problema. Ka nakadtaluy su agama tanu sa paidu-paidu na nakaiseg. Ugaid na saguna na problema. Enduken? Nia tig i Ustad Salamat su manga mujahidin, amaingka aden malipunget sa lekitanu na nan su manga taw a pamanjihad a sundalu tanu, a ibagalaw tanu sa entain i di tamalima kanu agama. Saguna, nan pun su manga mujahidin, ugaid na nia tamun katatapan, di pun pakadtaluy su kitaban na agama, ngin i sabap nin? Di ta gapalo, kagina aden bun sa lekami a manga ustad, amaingka padtaluin su kitaban na Islam, ya bun kunutan bagungan, na aden antu na su migkataw sa di pan padtaluin su kukuman, di pan kukuman, di pengkisasen, atawa ka endusan a kukuman, na seka na mulkan ka na Allah. Enduken, di nengka kagaga papedtaguy su kitab a Islam, aden manga taw a pakagaga lun papedtaguy, na ngintu ka dikena mauli i masuport nengka silan ka ya pan mauli na sapalan ka intu ba a manga taw. Apia ngin i kinalangag nengka sa Quran, apia pan lemiu den sa bakalengan nengka i ugat sa manga mama nengka silan a lig nengka. Embukul den i ulu nengka nan, embuat den i ugat nengka sa mama nengka silan a wager sa kabalangag nengka sa Quran. Ugaid na maanggan ka i manga taw bag-implement sa kanu sharia Islamiyah. Tanudi ka, ka di makatun i Quran ba nan a langagen ka, ka seka den ba i pagan-paganay luteken nu Allahu Ta'ala kanu naraka, sabap di pakadtaguy su kitab anan a Islam sabap seka a migkataw. Katanudan ku, aden timpu ni Ustaz Salamat, Allah yarham. Muna aden pegkukuman. Aya den dait a ikukum santu na Baragiam. Aden ulama na gabugadu. Pinagabugadu anan tu ba. Ulama na. Ugaid na da bun makagaga. Kagina, wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Na mayum ba saguna, aden manga taw ba menjihad. Pedtatagito anan i papedtaguy su kitab anan a Islam, aden pun pakaanggay lun a matatig na migkataw sa kanu agama. Anu ni kesa tu? Amaingka apia sekitanu migkataw, di tanu pedtaguy su kitab anan a Islam. Kagina ka maitu, iganat sa bitiala tu antu a tiuba. Kanu timpu ni Nuh alaihi salam antu ba i tiuba nia sa timpu sa. Sia sa pidtalu nia a kapamagayun. Kena man problema a di mamagayun i entain salkitanu. Ugaid na ya problema amaingka sekami den a migkakataw i kaunutan a di mamagayun. Dikena problema i maipanegkaw i kararakian sa manga taw. Ugaid na ya problema amaingka sekami den ba i kaunutan a panegkaw. Enduken ustad, aden bun tanegkawn salkanu, pupus i karakel nin. Ka nia tatap bag-implement sa masgit, ya nin kinaganat i ulanan taman sa ludep. Enduken, kagina aden antu na nakatenga i naka-implement sa kanu inipaguyut nin kanu kulta na masgit. Pakalima sa ginawa. Panun i nggulan tu maya ba? Apia uman minutus ka mbitiala tu sa agama amaingka penan pakikinegen bu a di makangguna sa. Maitu ba sa kadtalu ku kagina gabi. Ya mapia na endaw i mambitiala na unutan sa galebekan. Kagina u di ta unutan sa galebekan na di makangguna. Mialu ba i upama nin, makauma ka sia ba sa basikut. Aden pun main ka babay na Bangsamoro a di tandung ku gira i ka. Nakakineg ka sa indawan a ulama, ustad, tig nin uway. Ngin nengka di ka pedtandung, kagina matag nakikineg sa haram i di kadtandung, na di nin bun penggulan. Na entu ba ka di makangguna salkitanu i matag pembitialan su agama na di penggulan, maya bun ba sa manga babay a aden bun sia ba salkanu saguna bu tandung, na magan tu a di den menem tandung. Pakalugat akaw. Pintar patu, na di ko pumalitia. Pembitialan na di kapia na kandoya, di ko yun. Na, mana pay. Kami tu sa bitiala ku kagina gabi. Nia kambitiala ku geri kandoya. Kagina pakabubug kami bu a manga mama. Karibu pila-pila i babay, imbulag nin i kaluma nin amaingka pinanduaya, imbulag nin sa libaken nin si kaluma nin u pinanduaya. Ugaid na ribu pila-pila santu a babay, u namatay su kaluma nin, sekanin a babay i nanumpukan tu sa aden a kaluma nin, ya pakaidsa, ngintu ka bibiag aku na di ka biug tumpukan, u na su minatay ku seka i nanumpukan tu sa mama abi. Ni buka pia pendut iya ni pasu. Narumo manjawab sa kanu manga mama pakanaraka. Pauna tu ustad. Ya nin temui agyuga ku min sa manga uma kagina ya nin ipagkagilek i kaluma nin di nin ipagkagilek su naraka a kadsik a kapagyugan. Ngintu ka agyuga ka inunta pinamakay sa kay taman a pat kataw. Kagina su kapangaluma, pat kataw bu. Di ka mapajuba. Mana bu nilan kapegkan. Di ka musuka sa kayampay, dua kayampay. U di ka pon mausug a tayuk kalampay, u di ka pon mausug a pat kalampay, u di ka pon mausug na busong karna benal. Pagkuku ka pat kalampay, pinagusug ka pon sa lima kalampay. Aden bu menem sabi sa manga mama pakanaraka bu. Enduken, pamaluma pagabroad nin su babay. Pagpapaluma, pagpapaluma pagabroad, inulipen nin si kaluma nin. Pedtawag i marupen lupa nga, sa papetiya ku pan ka malegan den pegang. Na mulkan ka na Allah, dikena seka bu a mama i namulkan. Ka apeg a manga babay antu a kaluma nengka pat kataw, never bun namulkan a karna. Ustad, enduken ka kamulkan kami, sekami den i bamantali? Kagina ya ka pegkamulka sa leka, na enduken ka da ka den pamili sa mama a dait a mapagama na wata nengka, ka ya nengka pan nalinian i mama a pupus i katambengan. Pagyu ku manga babay na bakante ku. Ha? Asal kena man senior citizen. Bakante itu man. Ha? Na aku i mapagyu senior citizen. Na, kagina kami itu, kagina yung bigay. Nia ku mapangeni sa lekanu. I ustu den a katanggit tanu sa kapedtatawa. Katawan nu enduken? Kagina embiraya i kalikyu nengka sa taw, kuya i sabut nin enggu su taw a nakasabut. Kagina amaingka su taw a nakasabut na di ka mapedtatawa, kagina aden den dalem a utak nin a gilek nin kanu Karnan. Su manga taw a da sabut nin, pedtatawa ka, ngin i sabap nin? Kagina aden antu na di beludep su mapia a bitiala lu kanu akal nin, kagina ya nin talima na bagataken silan nu manga ustad. Katawan nu aden bun sa kami malinget a tig nin kapia-pia na pembitiala nami. Na umana bu kabageten na di man ustu malinget kaw. Enduken, da su kena nami sa kapedtalu nami sa bantang. Mapasang a pembitiala i agama. Enduken, u ya ku mambitiala sia ba i kawag na di kadsambayang, ya talima na di pedsambayang na bagatak. U ya mbitiala i kaharam a kapedsiabu, ya talima na pedsiabu na bagataken nami. U ya mambitiala i di kadtendung, ya talima na manga babay na bagataken. San den sa karakel na mbitiala nami, na endaw den i nasugat, na amaingka di ka kemuinta, kakalipungetan kami bun, ugaid na kena ka bagataken, ugaid na sekami na ipedsampay nami bu sa leka su kami a nasugat. Katawan nu da su kena sa kapedtalu sa bantang, da su kena nami. Ipedsuman nami den kanu Karnan entain i makatika sa lekami. Katawan nu, ya nin bu su kena sa kapembitiala sa bantang na uman sa ulan na lipunget. Enggan kami sa bonus na libaken kami. Enggan kami sa jackpot na nimatayan kami. Na entu ba i jackpot antu, enduken? U di bagetun sa pahala, di bagetun sa ibag-apply nami sa surga i kapangalingkakep ami. Di bagetun a ibeludep ami sa surga i kadtalu nami sa bantang. Sabap sa kanu kinabunu sa lekami, insya Allah, na entu pan ba ka nakasampay kami lu sa surga, ka ya nami nakapamasa kanu surga na su ngiawa nami, sabap kanu kapedtalu nami sa kanu bantang. Kagina kami tu manga pagali ku a manga Muslim. Ya langun tanu na mukit tanu sa kapatay. Uman i isa na tiyakapal nin den i ginawa nin. Sa di nu den nia enggula i bangindaw na kuni ustad. Di. Ugaid na uman i isa na indaw nin den i ginawa nin. Ka amaingka ya nu pan anggapan i pangindaw nin sa lekanu. Aden antu a di ka pon makapasad sia ba pamagigisen kami den i matay. Ugaid na uman i isa na indaw nin den i ginawa nin. Ka apia ka kalipunget a ginawa nengka, uli kalipungetan nengka. Apia nengka suntuken na ginawa nengka, uli pegpatay nengka. Ya pan tumu kaduk ka kulang-kulangen pan i busita nia sa liwawaw a dunya. Kagina kami tu, kena mawag a taw i nalimban. Ya mawag a taw na nalimban na di mataw magumbaya. Tu ba na tig nu Allahu Ta'ala sa ayatan antu a linabi. Umana bu kakuan nu Allahu Ta'ala sabap sa kadupa antu. Kena sekita bu i matay ka apia su manga kuliga, apia su manga seram i pedtian tanan matay. Enduken, langun na initiba, langun na galebekan na mawag kanu timpu nu manga nabi na sia den. Si Lut, initiba kani Lut. Linakat su sayapi sa lupa. Ngintu ka linakat su sayapi sa lupa? Linegkeb. Enduken ka linegkeb? Kagina su mama pegkaluma sa pagidsan nin a mama. Su babay na pegkaluma sa pagidsan nin a babay. U dikena bu su pedsabayan tanu nu Allah, sabap sa inikalimu nin su Nabi tanu. Nauget tanu ren na lekeb, enduken, madakel bun a nia i katon a mama sa mama nanggu babay sa babay. Katawan nu i taman a kadsik nin entu a nanggula. Guna makauma i telu kataw a manga mama lu kani Lut. Nalidu i ginawa ni Lut. Kagina manga guwapo, manga matsu. Amaingka tig i Lut ka amaingka da manga taw ku nia pamagagawa nia na di aku makagaga. Da man makapagena. Nakauma su sakadalepa, ka amaingka laki nani, laki nani, na amaingka mapasang ka leka na pasembay ku bu, ka nia pedlu ren edsambayan tanu. Ngin i pidtalu ni Lut? Nan i manga wata ku anu. Namba i suti salkanu a kaluma nu? Kena nia manga mama, di aku nu, tig i Lut, mapagkaya sa bisita. Alaysa minkum rajulun rashid. Suratul A'raf. Inan, tig i Lut, aden pan mawangen salkanu a manga mama? Kagina nengka ya nu kalian a mama, pagidsan nu bun a mama. Nan, tig i Lut, i wata ku a, haula'i banati hunna athharu lakum. Nan i manga wata ku anan a manga babay, namba i pamangaluma nu ka namba i suti salkanu. Ngin i maana nin ba entu ba? Amaingka makanggula ren su mama sa galebekan a makadsuga, galebekan a mawag, mapakay imbulunta nu babay su wata nin a babay, asal ka baragama su mama, kagina endu di den makamuat su pidtalu a kandupang, ka entu ba i dalil nin, si Lut, ya migin makambulunta su wata nin, asal na di bu manggula su madsik antu a galebekan. Saguna na pembulunta, ya pan mauli amaingka midtidtu ka mangka nin pinakaegna. Mangaluma ka, tig nin a pangkatan. Pila pangkat namba? Sungguran, nan den, agama i namba. Na tig nin aden tatase. Pinaganay saguna da den tatase. Ngin i maana na tatase? Tanda sa laga su pangaluma nengka. Saguna da den tatase. Kagina na tatase den.